Ay chafe jalan ko oromo dubbadhu nusini. Ay chafe jalan ko oromo dubbadhu nusini. Sagoota wareegame irra kufisanii. Arrallee gooya qajeechaa lammiitiya yaadatu garaanii. Ay gaara jabaatii fi korrofoon oduu gaarii qaba. Gaara jabaatii fi korrofoon oduu gaarii qaba. Sanqallee fi sagatuulee oduu gaarii qaba. Gaara aboosheetii fi gaara amooma haaragaan sitti qaba. Yaadannoo jalan gosa seeraa gaafa jirutu godhumee maal joolaan jedhama. Ayimeenya ilma gootaa Oromoo kan seeraan dubbatee akka bakka waaree roobsatinaa jiru irraan tarkaanfate machaawee onnatee miira irraanfate. Yaa akaakuu gogarwaaree abidii akkaayee dhabuun kan goosii baasirra jaarrate. Masalii jalan koo yaadamoo wandii ragafa taatoo dubartiidhaan hangafa anseenaa siitiin harkaa qaba dakkaraatoo garuu kinuu roba ilmaan isiidhaan nama jaha qabatte dubartii olmaa isiidhaan hambila jaha qabatte akka dhiira.
Akamale galmagareisa korpo jalango beisa wailla hadaru beisa harmamura kadele beisa wailla hadaru beisa wameja walaya beisa wailla hadaru beisa nilibsa wayane lekambilesa oromo sabango matena mudamesa Pureza, oromo sabango matena mudamesa. Chadi chalanko, waragame oromo samniko. Tukumattu chalanko lula, waragame oromo samniko. Narkuna sida jaharne bagaya dane oromo ya bango. Narkuna sida jaharne bagaya dane oromo ya bango. Kalama sini ingkaya Rabbi diyan tulomne isa moti yakati jeyatin jalkaba tahun calu Rabbi bokun amran kallo Rabbi turanna kaba motum mangka Rabbi ilmi nama mali arka kaba hanggona kaba cucu nama maratu ilmu nama ajaba namnum mana kan ujete irkosa Rabbi godate ya kerro mi karre oromo itu ya to kaba Tejban angkana jatu keisanana Tejban angkana jatu keisanana Sarwa guyaman malisani nana Sarelle ni beiti jatta angkanko hana Ya ganjaba kabu dalote ihi ana Ogura konjabate Ya kerro garre oromo dalote biwoniti ana Anjo chabi yaga asmati ni zinin rana da sila mame ka jira hanafu ka ya awasalam mitiya nage tikalo to man zinin kan Ismail Basa milera nuga desisa